Asidegan ang maragpat ti maysa a Cordilleran, wenno grupo ti Cordilleran iti Barcelona, ti tarigagay dang agbalin a curator iti Igorot artifacts, anaala ti maysa a nalatak a museo iti 1887 exhibition sa J. Madrid. Daytoy ti report. You see, they are higher, they are wider. So daytoy itan ti senyal ti panagrugi iti panakaragpat iti nabayagan nga anak-akan ti grupo Abibak Organization Barcelona nga agbalin a curator kadagiti Igorot artifact nga adda iti Victor Balaguer Museum. Baban daytoy iti panakaipasidong da iti curatorship seminar and workshop at tinagaragsak mo ti dadaulo ti grupo ani Glenn Palangdan nga moyam. Daytoy ket mangited kanyam iti otoridad nga da kami nga Abibak Barcelona Organization ti mang-curate or mangisimpa kadagijay na-acquire ti Victor Balaguer Museum ijay Madrid ijay 1887 exhibition or di kunkunada nga Human Zoo. Dumanon iti 55 items ti Igorot artifacts ti adday ti nasao museo at tarigagaymot ang maisimpa ti grupo ni Yamoyam. Daytoy ngamin ket preliminary event jay an-anak-akan ni nga organization or an-anak-akan ti kaigurutan dito isang kalubungan nga reparation or commemoration panggap ijay Human Zoo exhibition nga nangyari ijay Madrid iti 1887. Para kini Yamoyam, daytoy a workshop ket mangipakpakita pa iti panang-akseptar ti Espanya iti nagbalin a biddot da iti dayta at tiyempo. Kaya't kuman nga alpasalamat kadagiti anthropologist katinmulong kanjay direktor ti Victor Balaguer Museum kan iti amin nga nakipartisipar dito nga evento tapno maging successful. Daytoy ang napintas a pasamak ang nagunod na ket idatdato namat kani Apo a namarswa anang ited iti bendisyon ken laing tapno magunod da ti pagsayaatan iti amin ken kastamat kadagiti apapong da amang higigiya kadakwada para iti nasaya at apagturungan iti an-anak-akan da. Naikanpay gundaway ti Bibak Barcelona nga ibida iti kultura ti Igorot kas iti Benjan dance nga imparangda iti kalapas a workshop. Kastamot anay matangan dagiti dumapay a presentasyon. Laglagi pun tayo nga awan resat. Uray ka anuman, uray sa dinuman, datayo ket Pinoy.